Living Torah is made possible by the Print House. This disc has been generously dedicated in honor of the Rebbe's Shluchim around the world and to the devoted staff of JEM for their tireless efforts, and to the viewers. We want Mashiach now, and in loving memory of Rabbi Aaron Leib Lane. This program has been dedicated in honor of the 10th wedding anniversary of David and Reba Lee Abramson by their children. Hi, I'm Rabbi Shimon Hecht of Congregation Bnei Jacob Park Slope Synagogue and a shliach in Brownstone, Brooklyn. Every Motzai Shabbos, I join my community in viewing the Living Torah. I invite you to join the 10-year celebration and may we merit to see the Living Torah for many more years to come, the speedy coming of Mashiach. In the autumn of 1980, the Rebbe founded Tzivos Hashem, the Army of Hashem, the largest club for Jewish boys and girls in the world today. But does a nice Jewish girl belong in an army? מען האט גערעדט ביים פריערדיגן התוועדות פון די קינדער אז מען זאל מאכן חמשה עשר בשבט אויכעט א כינוס פון כולם יחד מיט החלטות טובות בכל הענינים אויף להוסיף אין די ענינים וואס מען האט געטון ביז איצטער, און אזוי ווי עס דארף זיך זיין יעדער פון זיי א מהלך, זאל זיי אויכעט גיין מחיל אל חיל מוסיף זיין אין החלטות טובות, ועוד והוא העיקר, מוסיף זיין אין מעשים טובים, כל אחד ואחת בענייניה, און דער אייבערשטער וועט זיכער מוסיף זיין מידה כנגד מידה, נאר כמה פעמים ככה במידתו של הקדוש ברוך הוא, אין די ברכה והצלחה צו יעדערען פון זיי, בגשמיות אין בריאות הגוף כפשוטו, און אויכעט ברוחניות אין הצלחה אין אידישקייט, לערנען תורה און מקיים זיין מצוות, כולל אויכעט ואהבת לרעך כמוך, אז די אינגעלעך זאלן משפיע זיין און מגייס זיין און אריינציען און דרעפטן אלע זייערע חברים אין צבאות השם, און דארטן שטייגן פון דרגה לדרגה כמדובר בארוכה ביי די פריערדיגע געלעגנהייטן, ועל דרך זה די מיידלעך בנוגע צו זייער צבאות השם, ובמיוחד אנהייבנדיג פון הדלקת נרות שבת קודש ויום טוב, וואס דאס איז דאך במיוחד אפגעגעבן געווארן צו נשי ובנות ישראל, נוסף אויף לימוד התורה. ווי דער אלטער רבי מאריך אין הלכות תלמוד תורה שלו אין דעם סיום וחותם פון פרק ראשון, כמדובר כמה פעמים בארוכה, די תורה וואס זיי דארפן לערנען און וויסן און מסביר זיין אויכעט צו חבר'טעס, נוסף אויכעט אויף זיי אריינציען אין צבאות השם, וואס אף על פי וואס לכאורה צבא האט זיך קיין שייכות ניט צו נשים, דאס איז דאך מער ניט א ענין פון אנשים, איז דאס אבער ניט דער דין אזוי בנוגע צו מלחמת מצוה, וואס דא רעדט זיך דאך וועגן מלחמת מצוה אנטקעגן דעם יצר, וואס אט דעמאלט איז אפילו כלה מחופתה, איז אויכעט גייט זי ארויס און זיך משתתף און נעמט אנטייל אין מלחמת מצוה, ובפרט אז דאס איז דאך א מלחמת מצוה ווי דערציילט אין פרשת יתרו דער ענין פון מתן תורה וואס בראתי יצר הרע בראתי לו תורה תבלין. און ווי געבראכט אין די פריערדיגע פארברענגען אויף דאס וואס די גמרא זאגט, הלא כה דברי כאש וכפטיש יפוצץ סלע,. אז אם פגע בך מנוול זה, און נעם אים אריין אין בית המדרש, איז אם סלע הוא און אם ברזל הוא מתמוגג, אט דאס דורך דערויף ווערט בטל דער יצר, געפינט מען זיך ביי מתן תורה ניט נאר אז נשים זענען בשווה צו אנשים, נאר כמדובר לעיל אדרבה די הקדמה איז גאר געווען, און ס'איז געווען א תנאי כדי צו באווארענען ס'זאל נישט זיין ווי ס'איז געווען ביי חטא הראשון, האט געמוזט זיין פריער כה תאמר לבית יעקב און ערשט דערנאך תגיד לבני ישראל. וואס דאס מיינט מען ניט חס ושלום אנרירן דעם כבוד פון די אינגעלעך, אבער מסביר זיין יעדער ענין לאמיתתו, וואס דאס איז שוין אויכעט שייכות די הבנה והסברה בזה, און דער עיקר אז די מיידלעך זאלן וויסן דעם גודל הזכות וואס זיי האבן, ניט נוסף בנוגע לעצמם און צו זייערע חבר'טעס, נאר אויכעט אז דאס איז מכשיר און מקדים און מאכט לייכטער די וועג פאר די אינגעלעך אז זיי זאלן טון את המוטל עליהם, איז דאס אויכעט וואס בדורנו זה זעט מען דאך בפשטות אז ס'דא כמה נשים ובנות בישראל וואס זייער שליחות בעלמא דין איז אויף מלמד זיין און מדריך זיין אידישע קינדער, כולל אויכעט אידישע אינגעלעך, אין לימוד התורה וקיום מצוותיה, ובפרט ווי מען זעט בפועל בנוגע צו קטני קטנים, איז סיי אינגעלעך און סיי מיידלעך ברובא דרובא ליגט דאס דווקא אין ידי בנות ונשים בישראל ניט ביי אנשים ובנים. צי דאס איז ריכטיג צו ניט ריכטיג, אבער די מציאות איז אזא מין, און זיי שטעלן אויף די צבאות הוויה אויף גיין מקבל זיין פני משיח צדקינו, וואס דאס איז אויכעט א נקודה בנוגע צו די התוועדות צו דעם כינוס וואס זיי וועלן מאכן, ובוודאי ברוב פאר והדר וברוב עם הדרת מלך פון אנשים ונשים און דער עיקר פון אסאך ילדים וילדות, נערים ונערות, סיי אסאך בכמות און אויכעט אסאך באיכות, און אין אן אופן אז יעדערער פון זיי זאל ווערן אן עץ עושה פרי, עושה זרע למין עץ עושה פרי למינהו, א יעדער אינגעלע און יעדער מיידעלע זאל מוליד זיין, זאל אריינציען אין צבאות השם אלע זייערע חברים און די מיידלעך די חבר'טעס אט די חברים און חבר'טעס וואס מאיזה סיבה שתהיה זיינען זיי נאך דערוויילע ניט אין צבאות השם, וכמדובר דאס א מלחמת מצוה, ווארום דאס איז מלחמת היצר. איז דאס שניהם בשווה ואדרבה הנשים קודמים, און דאס זאל אויך זיין די הקדמה קרובה, פונקט אזוי ווי ס'איז געווען ביים תעבדון את האלקים על ההר הזה פון מתן תורה, איז דאך אויך דערנאך געווען דער צווייטער ענין וואס הנשים קודמים, דער ענין פון בנין המשכן וואס משכן איקרי מקדש, גיין צבאות השם בדוגמא וואס יצאו כל ישראל על צבאותם בימי צאתך מארץ מצרים, אט אזוי אויכעט ביים ארויסגיין פון איצטערטן גלות. מיטגיין די אלע שלוחים וואס זענען געקומען אויף שבת אהער פאר דעם כינוס. דאס מוז נעמען. פון גאנצן כינוס. כינוס בוטן אז יושב ראש פון שלוחי חב"ד אין ארץ ישראל. זה שליח חב"ד בארץ ישראל של פעולות כל הסניפים לעילוי נשמת. אבער דאס דארף זיין מתוך שמחה וואס איז האלב א מיליאן מעטער. דאס איז פארן מאן און דאס איז פארן זון, האלט אין איין בעטן פאר אים, זאלן בשורות טובות, זאלן בשורות טובות, אז מאמי נאך דא, זאלן בשורות טובות. פאר דעם הצדקה פאר די גאנצע מדינה. סטעיט, אויף דעם הצדקה דא פאר סורי סטעיט. אידן אין מאנטרעאל זענען סורי סטעיט. סורי סטעיט. ברכה והצלחה רבה. She should have been a citizen. The picture in the book? החלטות טובות. ברכה והצלחה, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה. וואו איז געווארן א חתן? די חתונה ווערט שוין פיר וואכן אויף צייט. דאס זענען די פיר דרויגן וואס זענען מנהל דעם גאנצן כינוס. הצלחה רבה. הצלחה רבה. Mrs. Leah Gnavish lives in Montreal, Canada. Each year from 1963 to 1974, she directed a Jewish musical for the women and girls of the community. The religious asylum didn't have any kind of entertainment to go to. They didn't go to movies, they didn't go to productions or things like that. So this was a kosher way of having people come and enjoy themselves for an hour or two. And we got a lot of people involved that would not have been involved in Lubavitch in any other way. We got a lot of Freie women that we put into the, you know, gave them parts in the play. So they reacted with us and we became friends. They came to rehearse 3, 4 nights a week. And, when you work together with somebody, you can really have השפעה on them. So we did a lot of wonderful things in those days. And the Rebbe had a lot of wonderful letters to us all the time. We sent the Rebbe a ticket all the time, and we got back a letter with, thanking us for the ticket and wishing us הצלחה. I think about 4 years down the road, it was really, really a difficult project. I mean, it's not like any other project you can imagine because for 4 months you are completely איבערגעגעבן to this project. It's rehearsals 3, 4 nights a week, all Sunday. It meant that the husbands really, really had to help because they were watching the kids. You ran out at 7 o'clock at night and the husbands had to put the kids to sleep and do the homework. And so for 3 months, it was if your husband didn't agree to it, then it wasn't an easy task. But it was such a success that every year we kept saying, "This is going to be the last year. This is going to be the last year." But we just, like I said, it was such a project that we couldn't give up. And then one year we decided that's it. We couldn't get any of the women. The husbands were fed up. They really didn't want to do anything. So I was going into יחידות. It was about maybe 8 weeks, 10 weeks before Pesach. And usually we did מעות חיטים was around Purim time. The plays, the productions. That's what the money was going for מעות חיטים. For the teachers in the yeshiva, for things that people, poor people. That's what מעות חיטים is. So I came to the Rebbe, and the Rebbe said to me, "So you're going to have a play this year?" And I said, "Unfortunately, we don't think we're going to have a play because I couldn't get anybody to be involved. The husbands are very tired. And that's it." So the Rebbe looked at me and he said, "You go back and tell the husbands that they should do what they have to do and go back and you have a play this year." So I came back and I called the women together and I said, "Here's what the Rebbe said. It doesn't come from me. You got to go back and tell your husbands that they're going to have to deal with the Rebbe if they don't agree." So we got together and we worked like crazy to put on, in 6 weeks, we put on a production and it was very successful. And the Rebbe was really happy. And he gave me a check for $36 that year for the מעות חיטים. And we had a play. With materials from the Living Archive, established by the Rohr Family Foundation. Video collection preserved by Benjamin Federman in tribute to his parents.